20 Tamız 2018 yıl. Buna stop linya tur. Buna ne yerde bilmeyim. Polisiyskiyin maşinası adam alıp atır ne yerde tur. Ortada tur. Özü Bağdarşam'ın kızıl nesine ötüp stop linyada ötüp toptap durdu. Artından kele jatırmız. Bu Chimkent kalasına kırk kele jatırgan Беловод. Кішкентай қалашық. Видеоны ұстап отырғанға за рулем телефон емес, бұл камера, кішкентай ғана камера. Бұл камераны ұстап отырғанға ешкім тыйым салмайды. Заңда келген телефон қолдануға болмайды деп. Қазір водительдің түрін түсіруге тырысамыз. Biz Алматы қаласынан бүгін жолға келдік. Жолда Шымкент қаласына кірдік. Шымкентте жауын жауып жатыр. Міне өздеріңіз көргендей, қазір есігін ашып жапты. Көлік құралын басқартып бара жатырған кезде есіктерін ашып жабуға тыйым салынады. Жол қозғалысы ережесі бойынша. Бұл Қазақстан Республикасының заңы әдетте. Бірақ білмеймін, бұл қай жақтың азамат деген басқарып келе жатыр. Қазір көреміз. Бұл қызметтік көлік бәлкім жеке тұлға ма айдап келе жатырған шығар. Заңды тұлға емес. Бұлар заңды тұлғаға тіркеледі. Әдеттегідей. Алайда қазір көреміз. Бұл көлік құралы орта мен айдай деген. Артындағыларына жол бермейтін сияқты. Қай жағынан сиямыз. Мына өздеріңіз көріп тұрғандай қызылдан өтіп кетті. Бұл қызылға да тоқтамайды екен. Мына өздеріңіз көріп тұрғандай артынан әрең жетіп кетіп, бағана қызылдан өтіп кетті осы көлік құралы 450KRX. Біз тоқтатып жатырмыз маркадет. Бұл асығыс сияқты. Демек, бұның ішіндегі заңды тұлға емес, басқарып келе жатырған. Қазір заңмен өтті. Бағдаршамнан. Қазір артынан келе жатырмыз. Әлде де бұл тоқтар емес. Көріп жатырсыздар, міне маркатеп жатырмыз. Сигнал басып жатырмыз. Бәлкім вызовқа асығыс болса керек, қызылдан өтіп бара тұрғанына қарағанда. Бірақ көк және қызыл маягы жоқ. Бұларға вызов тапсырылмайды ондай. Жедел жәрдем бұлар көрсетуге тыйым салынады. Себебі көріп отырсыздар өздеріңіз себебі. Мұны мен жанына шығып келе жатырмын. Бірақ бұл маған жол берер емес. Мұны мен тоқтатып жатырмын полицейді. Мұны тоқтамадым, мен қашып бара жатыр. Тоқтаған сияқты. Жарайды, бұл бізге маңызды емес. Жалпы бұның түрі бәрі көрінді. Көрдіңіз, енді ары қарай біздің құрама басшыларымыз оларға шара көреді. Көрдіңіздер, мен жаңа екі жолақта қысып, ары қарай шығарып жіберіп отырған.